Þá fer þetta nú bara að byrja. Gnarrinn 2015. Við viljum hvergi annars að búa enn í Kópavogi. Já, meðan í Vesturbæn. Jón Gnarr og persónurnar sem hann hefur skapað. Kann einhver að herma eftir nonni sín? Sumir segja allir að við sofa í öllum hjá. Ég veit ekki með það. Hvað er þetta sögur MMM? Það verða þeir Guðfinnur Sigurvinsson og Sólmundur Hólm sem að ríða á vaðið næstkomandi laugardag. Ég heiti Gunnar og ég asnalegur. Ég tók eftir því að þú varst ekki neinum nærbuxum í vinnunni í morgun. Gnarrinn 2015 í Hanastélinu alla laugardaga á Rás 2. Hvað er ég eini maður með vitiðina eða hvað? Útvarpsþátturinn Hanastél alla laugardaga frá 5 til 7 á Rás 2.